Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Mako dvbùngshv̀ng mòngkà 1 tut 7 ciq kèní 11 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lúnshìlv́m wàí. Angí mvshǿl dvshá ngò we taq ngà mvdv̀mø nv̀nggùn jòrpè nø ngà mèpvng di daqe. Ngǿmshì nø ang hí shvnvng cv̄n hǿng pǿnnalv́m vshøq wáshìlv́m gø ngà nø màpǿng. Ngàí nø namaq svng tì taq tìløp løpma èíe. Iwe angí nø namaq svng shànshér pvlacè taq kèní tìløp èløpmvtnønge a lòe. Wenila taq Galile gòlwang Nazaret mvrìng kèní Yesu di ráì nø Yordan tìwàng yv́ng Yohaní ang svng tìløp løpma oqe. Tì vdòng kèní kūngshì lóngì weó muqlàng vtv́ná mì nø gvray pvlacè nø kàø dø ang mvdv̀m lashì daqì we angí chv̀ng yv̀ng bǿà. Wekvt muqlàng kèní kà tiqlòng shø̀n daqì nø nà nø ngà shóngshø̀ng we ngà cèpè èíe. Ngà nø nà svng vtv́ngshaq dvbùnge wae. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̄m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.